Bonjour à tous, alors pour vous donner une petite idée, voilà le bruit que doit faire une distribution d'un 1,6 litre THP lorsqu'elle est en bon état, hein. Donc ici on a une RC, donc un 175 chevaux, qui a à peine plus de 100 000 km. Voilà. Et j'ai refait ce moteur il y a environ 1000 km. Là, je l'ai pour une vidange après rodage. Donc, on va écouter ça. Là, il a pas. Bon, il fait très chaud, hein, il fait 30 degrés. Ça conditionne quand même un peu les bruits. Mais il a pas tourné depuis 3-4 jours. Donc, le circuit d'huile est plutôt en bas. Donc, je vais vous montrer ce que ça donne. Donc voilà, on a un très léger bruit à froid, mais qui vient en fait de la culasse et non pas de la chaîne. Voilà, on doit donc... il est normal d'avoir un bruit un peu mécanique auquel on n'est plus trop habitué avec les courroies. On a ce bruit de frottement de chaîne. Les utilisateurs de moto, ils sont un peu plus habitués. En aucun cas, par contre, on doit avoir des gros claquements, des choses comme ça. Et bien sûr, c'est quand il fait très froid que le test est à faire si possible, étant donné que c'est à ce moment-là qu'on a une viscosité d'huile, d'huile supérieure, et donc c'est là que ça devient un peu plus bruyant. En aucun cas, donc il y a du bruit, ok, dès que le moteur chauffe, les bruits s'estompent, et en aucun cas, par contre, pas de bruit anormaux de diesel ou de choses comme ça. Voilà.